Wel yw, buddugoliaeth heddiw. Ti'n hapus wyt? Ond dwi'n just hapus, ti'n meddwl, perfformiad Caernarfon heddiw, gi'n gweithio mi gilydd a peth fel yna. So, mae rai wythnos i ffwrdd i'r cael ni catch-up efo'r bechgyn, sortio un y rai o peth allan, ond heddiw yn wych. A beth ti'n meddwl oedd y gwahaniaeth rhwng heddiw a ddudan i gem Aberystwyth? Yr energy. Ond beth sy'n neud hynna? Wel, weithiau trafod efo pobl bersonol a dweud nhw amdan y clwb a be mae'n feddwl o golygu pobl. A just gweithio galed. Mae Kev a Fish di gweithio galed efo lot o presentations i'r bechgyn yma. A dyn ni di siarad efo nhw, dyn ni di adresu yn y rai o pethau. Ond heddiw, mae'n di mynd allan. Dwi'n mor prawd yn o heddiw. Game galed, catra. Lot o pwysau wedi bod arno ni, ond maen nhw gyd i torchi llewis a sefyll i fyny at ei gilydd, so chuffed a bit. A pan ti'n dweud perfformiad Caernarfon, egluro hynna? Yndi, o be dwi'n meddwl yna, di tîm sy'n gweithio'n galed. Dwi'n cofio chwarae'n erbyn Caernarfon a dwi'n cofio bod yma, ac just pawb yn gweithio'n galed. Mae gen i un o rai o chwaraewyr sef dim bach mwy o technical beth fel yna, ond dod un o rai fewn rwan, falle sydd ddim efo'r technic, ond efo digon o hyder, ac dwi'n mynd yn ôl at be di Caernarfon yn sefyll am i fi. A cynna ni dau o hogia, ti di sînio mis Ionawr yn neud i home debut sydd yw. I di sôn amdanyn nhw, achos mae'n amlwg iddyn nhw bod o chwarae'r clwb yn meddwl lot. Ie, siarad tro diwethaf amdan Rhys, ond mae Cai di dod i fewn a mae'n edrych o'n wedi bod yn y gynnoedd am dipyn amser. Newid i siarp o dim bach i chwarae yn y tri yn y cefn, a mae'n boi gry. Mae eisiau ennill, mae ar y front foot, mae gen lot o hyder, mae lot o passion yna. A mod i wneud yna, i fi, mae jyst ymlacio ar yw'n dipyn bach mwy ar y bel a cael ei fyny speed efo hwnna, ond am ni amddiffyn o ac i hyder am gweithio i'r clwb, mae'n briliant. Dwi'n gwybod am Rhys, ni cael yn ebos yna bod yn cri a mynd ar cae. Mae'n gwneud i gyd o'r interviews rwan, yn dilyn bob peth, ond na, mae wedi dod o dipyn bach i fewn. Mae'r sessions yn training yn dipyn bach mwy caled rwan efo nhw'n dod i fewn a jyst i codi un o ddau lle eich i fyny sydd falle'n cymryd Caernarfon fel mae o, mae wedi bod efo'n dipyn a rwan maen nhw'n dechrau olygu be mae'n feddwl i nhw. So, hwnna ydy'r peth pwysig da ni wedi gwneud. Reis, da ni seithfed rwan ar ôl curo y tîm oedd yn seithfed. Cymylliad â dwi yn y cwestiwn, dwi eisiau chdi gytuno fynd, da ni wedi setio'r bar rwan do? Do, da ni wedi siarad, da ni wedi gwneud lot o siarad, mae'n hawdd i siarad. Ond rwan be rhaid i ni wneud ydy mynd allan a'i wneud o, ac heddiw maen nhw wedi. A mae'n bwysig rwan, maen nhw'n colli hwnna i mynd i'r gêm nos Wener. Mae Evans heb di colli, heb di ennill. So, ar rhywbryd bydd nhw'n meddwl bydd nhw'n cael cyfle. A dyn ni jyst angen gwneud siŵr bod mae'r bechgyn yn troi fyny efo'r un attitude heddiw ac yr un cyflymder yn eu rhedeg nhw a gweithio. Dyn ni'n gorfod gwneud subs heddiw achos pobl di blino. Mae wedi bod y dipyn ers nhw wedi bod yn blino ond dod i ffwrdd. Ond gobeithio rwan gen i'n cael game llwyddiannus wythnos nesaf a gweld lle mae'n cymryd ni. Ac o'n i clywed bod chdi wedi cael dy ben blwydd, di ddau. Mae'n sydd o'ch diw? 33 rwan. 33, ie? Ie, wir? Bys i'n offi dweud o'n waste hefyd, ond bys i'n ddau wneud IQ. Ond na, gen i weld, cael ben blwydd, ond mae'n bwysig bod e... Gyd amdano bechgyn, dwi'n goffi siarad amdano ben blwydd. Cyd i beint yn, oce? O, dwi'n aros trosodd heno, so os ydyn ni'n colli bys i'n ennill, ond gobeithio os mae hwn yn mynd ar, na i gweld un o ddau yn y tafarn, bydd o'n dipyn bach yn well, bydd os wedi bod ddau wythnos yn ôl, ond... Ie, just yn prawd o beth. Mae lot o bobl yn gweithio galed yn y clwb yma, ddim just y tîm cyntaf, mae'n pobl tu ôl i'r scenes. Mae'n neis i nhw, a wedyn y cefnogwyr cael gwenu, ond clap mawr gyda nhw'n diwedd. Un o ddau lleol, just yn meddwl dipyn iddo. So, oedd yna'n neis iawn, teimlad briliant. Dwi'n mor chuffed, dwi'n gwenu lot, ond oedd yn pleasing heddiw. Da iawn hyddo, de, a mwynhadu yn iddo. Mi rai, diolch yn fawr.